Woɓɓe lanndi inni haray kamɓe hino woodi suddiiɗo wi'uɗo moodi muuɗum wallitataako ɗum e golleeji ɗin ka suudu. E hino non, si o lanndike moodi makko kadi mbuuɗi, ko moodi makko innata ko alaa. E hino himo gollude kanko moodibbo on, himo heɓude ko waɗa tamƴinii kon. Ko honɗum woni ko wasiyotoɗen sugu on ɗon? Adii fow tawo suguɗen lannde si aranii goɗɗo, wata o innu awa haray moodibbo on hiɗa haani waɗde huunde kaari, maa hiɗa haani waɗde huunde kaari. Sabu non o anndaa si tawii ko non woniri. Suddiiɓe ɓen, woɓɓe jokkay faale muuɗum, waɗanan, waɗanan. Hay tawi gorko on himo mari mbuuɗi, ko o waɗira ɗum ɗon, kono himo mari kadi programmeji goo haray. Haray o waawataa ƴettude ko o wallinannoo fii huunde kaari, maa ɗum himo eɓɓannoo ɓe ɗaa fii cuurum maa goɗɗum goo ɗaa, o ɗaa inna waɗanan, jonnan ɗaa, miɗo faalaa huunde kaari. So o jonnaali mo tun, o inna awa haray oo ɗoo alaa lan wallitaade, e hino le himo mari mbuuɗi. Haray ɗum ɗon on naanii tun ƴettitirtee. Suddiiɗo, na'am, on tigi wallitoto mo farilla on, ko yo on tigi timmin farillaaji ɗin, holtina mo embere farilla on, inna de haray holtinay mo lewru kala. Kono yo taw haray mo mari ko o ɓornoo, ko o yaltira. Ko surrata mo ɓanndu ndun no conci sariya wa'ata non. Yo taw kadi himo ñamminde mo, himo honni mo, himo timminani mo kadi ka baŋŋe mbalndi. Ɗum ɗon si tawii woni haray ko ɗum ɗo woni farilla on. Ko ɓeyditi ɗo woo ko moƴƴere e dow moƴƴere. Wonaa yo on tigi inno kañum ko faalaa woo ko yo heɓu. Hay si tawii moodi makko hino mari programmeji goo, kanko o haajaaka e ɗum ɗon. Ko faalaa woo ɗum ɗon ko yo heɓu. Si oɗa inni haray dey muññanoɗaa e ngal ɗo, maa ɗum, na'am, mbuuɗi miɗo jogii, kono non miɗo mari programme goɗɗum goo, o inna oɗo alaa lan e jonnude. Haray wonaa non ƴettirten muraad ɗin. Haray suguɗen lannde ɗon, wonaa yo en felu aaden on ɗon e ɗon, haa annden muraadu ndun no woniri tigi. Haray sugu ɗum ɗon kadi ko ruttetee ko e ñaawoore. Haray gorko e suddiiɗo si tawii ɓe haɓii, maa ɗum ɓe yeddotiri e goɗɗum, maa ɗum oo ɗoo tuumii oya e goɗɗum, ko yo ɓe yahu, ɓe jooɗoo, ɓe yewtida. Kamɓe hakkunde maɓɓe, maa ɗum kamɓe e ñaawoowo on, maa ɗum cernoojo mo ɓe hooli on. Ɓe yewtida haa o yeetoo ɓe haray ko nii woniri ñaawoore nden. Ko wi'eten non ka baŋŋe wasiyagol ko huuɓi, hara wanaa fii on kaa ɗon tun, aaden on hino labaa nde o wallitotoo sonna makko ka galle e ka golleeji suudu. Yumma Aisha radiyallahu anha, ko ɗum woni ko ɓe sifornoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wondema kana yakunu fi mihnati ahli. Ɓay ɓe lanndaama ko honɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗata ka nder galle ton, ka nder suudu. Ɓe maaki, kana yakunu fi mihnati ahli. Ko e wallitagol, ko e gollangol ɓeynguure maɓɓe nden ɓe wonaynoo ka suudu ton. Haray kanko gorko on, si tawii himo mari waktu hettiiɗo, hara na wondema ko golleeji makko goo woni ko hilni mo, kono himo hetti e on saare ɗon, himo waawi wallitaade e piihoy cewkoy koy o gasata wallitorde. Si en yi'ii hannde goɗɗo gorko jon galle hino jooɗii no danko penuhun, no gasa woɓɓe si rewii ɗon innay, "Oo ɗoo ko ɗum ɗoo ko jokki, oo ko ɗum ɗoo ɗoo jokki." Na non fii si tawii o innii mo ƴettude kun, yaha sanzana kun kuusuhun kun. Ɗum ɗon haray ɓe anndi oo ɗoo on awa. Awa, ɗum ɗon on fow hino jeyaa e ko labinta dewgal. On tigi wallitoo ɓeynguure makko nden ka nder galle ton. Si tawii oo ɗaa hino nawni, maa himo ronki ronkere goo, maa himo hilni golleeji goo, e hino nokku goo ɗon hino tuuni, hino hatonjini e fittugol, ko haɗi gorko on kanko o ƴetta o fitta, si tawii himo hettani ɗum ɗon? Maa ɗum wara o wallitoo mo e misal ka lawƴugol. Honɗum woni e muuɗum? Ɗum ɗon fow hino jeyaa e ko labinta wondigal. Kaw en jalii koy. Ɗum ɗon on fow hino jeyaa e ko on tigi moƴƴorta e ɓeynguure muuɗum nden. Ɗum ɗon kadi woni ko watta weldigal hakkundeeji maɓɓe. Kono si tawii on tigi wallitataako mo fes, oɗa no muuseede, oɗa hino tampi, himo ronki, o haajaaka, kanko ko yo muraad ɗin timmu tun. Hey ɗum ɗoo no tuuniri, hey ɗum ɗaa no warrini, paykun kun ɗoo a sanzaali kun tawa jooni, hey oo ɗoo ko ɓorni, haɗi wallitoɗaa mo an kadi. Conci an ɗin, ɗi paasaama, ɗi laaɓii ɗoo, haray si tawii on tigi no waawi wallitaade, yo wallito. Si tawii kadi mo waawi ƴettude conci ɗin, jonna nokku goo ɓe wuppana mo ton, maa ɗum ɓe paasana mo ton, himo mari ko yoɓira sugu ɗum ɗon, yo wallitor kadi on alhaali ɗon. O foy gintinana sonna makko. Wonaa yo jogito tun awa haray kanko haqqeeji makko ɗin ko ɗi timmuɗi fow. Galle ɗen kadi o ɗa woni ko rondaade fow, haray ɗum ɗon ko yo wallindire e muɗum, yeru no gasirta wo. Haray non suddiiɗo on kadi, wonaa yo wonu aaden ɗaytuɗo. Sabu non woɓɓe goo, si tawii hiɗo wallitaade ɓe e golleeji maɓɓe, ɓe yowitoto e dow mooɗon. Si ɓe anndi hiɗon woowi arde ɗo tawa ɗo no tuuni, fitton. Jooni, si ɓe yi'i ɗon hino tuuni, si ɓe accude ɗon, ɓe yaha ɓe jokka ɗo goɗɗum goo, hay si tawii non na golle hittuɗe, maa ɗum ɓe yaha ɓe waaloo ɗaa ɓe fowtoo. Si on ari, ɓe habbo ko yon fittu. Ene ɗum ɗon fittaali haa jooni, na ɗo woowi fittude. Awa haray ɗum ɗon on kadi wata suddiiɗo on wa'u non. Yo anndu oɗa ko e wallitaade mo woni. Si tawii oɗa heɓi feere, awa, si wonaa ɗum wata o habbor mo golle makko ɗen. Bal so no wo yo eto kanko. Gorko on si yi'ii mo etaade, ko ɗon ɓurta heɓude courage fii wallitagol mo. Kono si tawii oɗa jooni watti accitude golleeji mun goo, habbora gorko on, gorko on yahay haa accita kañum kadi. Sabu non, goɗɗo yiɗaa yowiteede e hoore muɗum fes non. Tentin non wonaa golle makko. Oɗa si tawii accitay golle muɗum ɗen, sabu hino tamƴinii oɗa wallitoto ɗum. Wallitotooɗo on kañum kadi accay ɗon, hara wallitotaako han kadi. Wurin ɗum ɗon addoya non jooni sattondiral hakkunde maɓɓe, haa tawa oɗa hino jokki kañum kadi golleeji ɗin, oɗa kañum kadi kala ko manki ɗon, o wowlay. A fittaali ɗo, a waɗaali huunde kaari, a waɗaali huunde kaari. Sabu non oɗa jooni wattiino yowitaade e dow makko, haray yo ɓe fow ɓe wonu newondirɓe, ɓe wallindira e ɗen cenɗe ɗon. Suddiiɗo on wata o habbor gorko on golle muɗum, kono non gorko on kanko kadi, so yi'ii piiji goo, yo wallito suddiiɗo makko on e muɗum. Ko ɗum ɗon on woni ko yaadi e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, no yumma Aisha radiyallahu anha fillitorani en ɗa non. Wallahu ta'ala.